Паян чӑваш тӗнчи пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайнӑ паллӑ ҫыравҫӑпа Валентина Эльпипе сывпуллашрӗ. Вӑл чи ватӑ ҫыравҫӑ шутланатчӗ, тепӗр 4 уйӑхран 22 ҫул тултармаллаччӗ. Валентина Андреевна Эльпи Тӑвай районӗнчи Пуянкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван ялти пуҫламӑш, Кавалти сакӑр ҫул вӗренмелли шкулсенче вӗреннӗ. Шупашкарти медицина техникумне вӗренме кӗрсен вара малалла пӗлӳ илмешкӗн тӳр килмен унӑн. Тӗрлӗ хаҫат-журнал редакцийӗсенче ӗҫленӗ. 30 ҫул ытла республикӑн телерадиокомитетӗнче тӑрӑшнӑ. Литературӑри пултарулӑх ҫулӗ Валентина Эльпин 1946 ҫулта пуҫланнӑ. Пӗрремӗш кӗнеки «Куҫса ҫӳрекен ҫурт» ятли вырӑсла 1956 ҫулта Мускавра кун ҫути курнӑ. Пурӗ 20 кӗнеке авторӗ вӑл. Пепке ҫуралсан пулас кинсем кӗнекесене паянхи ӑру та киленсех вулать. Валентина Эльпи произведенисем тӑрӑх чӑваш театрӗсенче сахал мар спектакль лартнӑ. Нумай пулмасть ҫыравҫӑн «Эпӗ халь телейлӗ» повеҫӗ тӑрӑх пукане театрӗ те спектакль лартнӑччӗ. Ҫав тӗллеве питӗ тӗплӗ пӗлмелле.